Iba taman po sa satuyang mga pangadjion para sa Santa Misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat kan mga minasunod, si B. Madrionio, Lino Apa and family, Gigi and Augusto Saison, Lolita San Juan and family. Thanksgiving in honor of the Nativity of our Lord Jesus Christ, offered by Beth Ante and family. Birthday blessings and thanksgiving for the 49th birthday of Jor Christine A. Peralta. Birthday blessings and thanksgiving of Cesar Albarico. Ipamibi man yato ang kapahingaloan kan kalag ninda Andres Sr., Lydia, Luis, Nonito, Rafael, asin gabos na kalag sa purgatorio.
ot ning Diyos. Ini ang pagpadara kan sa iyang aki, tangani nakita iligtas sa kapangyarihan nin kasalan. Siya an Emmanuel, Diyos na uya sa to. Siya an ilaw nin kinaban, siya an liwanag nin kaligtasan. Ang satuyang celebrante mayor, iyo ang satuyang parochial vicar, si Reverendo Padre Joseph B. Abion. Matindog na sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, sa tuhi ng akuon, asin pagsusulan, an mga naginibo niya itong kasaalan, tanganing maging maninigutang magdulot, kaining Santa Misa. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa to mga kasaalan, daramang tuta sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Murawayan sa Diyos sa kaligtasan, asin sa lagat katulinongan, sa mga taong marangay ang buong. Inuko mamilin ka, inuhot yawin ka, sinasang mamilin ka, pinapanguraway bigit ka, pinapasalamatan bigit ka. Huling kang dagulan mong kamurawayan, kaburangan ng Diyos, Padre langit mo, Diyos Amang makakamhan. Kaburangan ang Panginoong Jesucristo, kaburangan ng Diyos, Cordero kan Diyos, angkin kan Ama. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kahera
pagdoaan sa mo pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Ikasalaan banal, ikasalaan kaburangan, ikasalaan loro kahalangkan. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, O Diyos, na makangalas na nagmukna, asin orog na makangalas na nagbago kan dignidad nin tao. Warasan kaming namimibi, na makisumaro sa kami sa iyang pagka-Diyos, na nagpakanig ng makihira sa samong pagkatao. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag ni Propeta Isaías kung paano mahihiling nin Jerusalem ang pagdatong nin Diyos sa sainda. Ang Salmo responsoryo sa rong invitasyon sa padagos na pag-omaw sa Diyos nin huli kan sa iyang darang kaligtasan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Magayon paghilingon sa ibabaw nin kabuludan, ang mga bitis ka nagdadara nin marahay na bareta, ka nagbabalangibog nin katuninungan, nagdudulot nin kagayagayahan, nagrurukyaw kan kaligtasan, dangan nagsasabi sa Sion. An sa indong Diyos iyo anhade, dangugan nindo, an sa indong mga bantay, nagkukurahaw nin makusog, nagkukurahaw sa kaugmahan, huli tanahiling ninda ang kagurangnan na minabalik sa Sion. Sarabay magkurahaw kamo sa kaugmahan, kamong mga narumpag na lugar nin Jerusalem. Huli ta rinaranga nin kagurangnan ang sa iyang banal na takyag, sa atubang nin gabos na banwaan, dangan ang gabos na runa nin kinaban, makakahiling kan kaligtasan na itatao kan sa tuyang Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gabos na puro nin kinaban, nakahiling kan nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Ang gabos na poronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Huli kan mga ginibo niyang ngangalasan. Ang tuon niyang kamot, asin banal na takyag, iyo ang nagdara kan kaligtasan. Ang gabos na poronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling ang sa iyang katanosan sa banwaan. Narumduman niya ang sa iyang pagkamuot, asin pagkamaimbod sa harong nin Israel. Ang gabos na poronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Ang bilog na kinaban, nakahiling kan kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Gabos sa daga, magkurahaw sa kagurangnan. Ikurahaw ang sa indong kaugmahan. Ang gabos na poronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Awiton ang kaumawan nin kagurangnan sa tugtog nin arpa. Awiton sa tanog nin musika. Patanugon ang trompeta, asin mga hamudyong. Irokyaw ang hade ang kagurangnan. Ang gabos na poronin kinaban, nakahiling ka nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos.
An babasahon nagpapahayag na an katotoohan manunungod kan pagkamuot nin Dios yaon sa gawe nin kaligtasan na inutob ni Jesus. An presensya nin Ama yaon sa pagkamuot kan sa iyang aki. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Sa dakul asin manlain-lain na paagi kay itong panahon, ang Diyos nagtaram sa satong mga kamagurangan sa paagi kan mga propeta. Alagad, sa mga huring aldaw na inisya, nagtaram sa to sa paagi kan sa iyang aki. Aki na ibinugtak niyang paramana kang gabos asin huli sa iya nilalang ang gabos. Siya ang liwanag kang kamurawayan ng Diyos, asin tunay na ladawan nin sa iyang pagka-Diyos. Siya ang nagpupugol kang gabos na bagsik, kang sa iyang mapangyaring tataramon. Asin, pakahalian niya kan digtanin kasalan, nagtukaw siya duman sa langit, sa tuo kan Diyos noon na kamahalan, orog kahalangkaw sa mga anghel, huli taorog kahalangkaw, an ngaran na sa iyang minana. Ang Diyos din nagsabi sa kiisayman na anghel, ika ang sakong aki, ngunyan ako naging sa imong ama, o ako magiging ama. Sa iya asin siya magiging aki para sako. Siring man, kandarahon niya ang sa iyang panganay digdi sa kinauban, nagsabi, sambahon siya kan gabos ng mga anghel nin Diyos. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Irokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Matindog po. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa kapinunan, iyo ang tataramon. Ang tataramon nasa kaibahan ni Diyos, asin ang tataramon Diyos. Puon sa kapinunan, kaibahan siya ni Diyos. Huli sa iya ang gabos na bagay nahaman. Kun mayo sinda, dainin anuman na nahaman. Nasa sa iya ang buhay, asin ang buhay na iyan, iyo ang ilaw nin tao. Ilaw na nagliliwanag sa kadikluman. Ilaw na dai madadaog nin kadikluman. Duminatong ang sarong taho na sugo nin Diyos. Ang sa iya ngaran, Juan, siya napadigdi sa pagsaksi dapit sa ilaw, saksi sa na siya kan ilaw. Ang tataramon iyo ang tunay na ilaw na nagliliwanag sa gabos na taho, asin siya minadatong sa kinaaban. Yaon siya sa kinaaban, asin huli sa iya, linalang ang kinaaban. Alaga dai na mimidbid ning kinaaban kung si isay siya. Duminatong siya sa iyang sadiring banwa, alagad dai siya inako kan katawhan na sadiri niya. Alagad ang gabos na nag-ako sa iya, tinauan niya ng kapangyarihan na magin mga aki ng Diyos. Ang gabos nagtutubod sa iya ngaran, bakong gikan sa dugo o sa laman, o sa kagustuhan ng taho,
kundi gikan sa Dios, asin ang tataramon nanitaho. Nakisumaro sa tuya, asin nahiling ta an sa iyang kamarawayan. Kamarawayan kan aking bugtong ni Ama, panunin pagkamuot asin katotoohan. Mga tugang an marhay na bareta kan sa tong kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. sa Biblia, mayo po ni mga apelyido ang mga characters. Ang may apelyido sana, si Santa Maria, Mary. Ang apelyido niya, Christmas. Merry Christmas. Pakibati po ang sa inyong kataid. Merry Christmas. Mga tugang, Pasko na. Kumusta ang satuyang pag-andam sa halawig na panahon ng Adbyento, asin siyam na banggi kan misa aginaldo o simbang gabi. Tama ba ang satuyang pag-andam o kulang? Tayo pasapat o kita talaga nag-andam ngunyan nakapaskuhan. Magayunon ang kapaskuhan ninhulita igdi ipinapasabot sa tuya na inilangkaw ning Diyos ang estado niyato gabos bilang taho. Ninulita pinili niya na maging taho sa paagi nin umboy. Umboy na kung iisipon, maluya. Umboy na kung iisipon, masakit at amanon, naghihibi. Kay po ang pangtabangan, tanganig mabuhay. Alagad ang umboy na iyan, iyo ang palan, ang maligtas tuya sa presensya kan kasaalan. Ang umboy na ini, nayaon sa bilen, iyo ang sa tuyang para ligtas. Iyo ang dahilan kung taano ang langit, nabukasan, tanganig ang tao, makaibahan ang Diyos. Sa istorya kan sa tuyang kaligtasan, ang pinaka-original na plano kan Diyos, iyo na makaibahan ang tao. Ginibo niya ang gabos. From first day to seventh day, ginibo niya ang gabos. Tanganig makaibahan ang tao. Alagad, ninhuli sa presensya kang kasaalan, nagbago ang plano. Dahil na, muna, makaibahan, kundi iligtas mo na. Kan Diyos ang tao, tanganig makaibahan. Asin kaipuhan nin babae, tanganig siya, makadigdi sa kinaaban. Si Santa Maria. Asin ninhuli kay Santa Maria, ang Diyos nakadigdi sa kinaaban. Si Jesus bilang umboy. Asin si Jesus, iyo man ang dahilan kung tano nabuksan ang pintuan nin kalangitan, tanganig ang gabos, makalaog sa kasaiyang kahadean. In short, tanganig makaibahan. Dahil man palang nagbago talaga totalmente ang plano kang Diyos, na delay lang. Asan ang tao, sige pang delay. Pwede naman kuta, na mamatayan kang Diyos, na kaibahan ang tao, igi sa kinaaban, alaga din huli sa padagos kan presensya kan kasaalan, iyan, dahil na mamatayan kan tao, inhulita, nauugma sa paggibo, asin sa pagkabuhay, sa pagkakasala. Mga tugang, pirmi kitang kaibahan sa plano kang Diyos, mas magayon man na pirmi man tang nasa plano na kaibahan ang Diyos sa tuya. Ang kapaskuhan, iyo ang pinakamagayon na regalo sa tuya kan Diyos. Itinaunya ang sa iyang aki, tanganig kita, makaibahan siya, tanganig kita, makaibahan niya sa iyang kahadean. Ang kapaskuhan, bako sana sa pamilya, bako sana sa mga magagayon na mga dekorasyon o regalo, o ng gayo sa mahal na Diyos. Kaya,
Kaipuhan niya itong ipamidbid sa gabos kung ano ang pinakarason kung taano may Diyos. Mayong iba kung taano may kapaskuhan. Mayong iba ninhulita yaon si Jesus bilang umboy. Kan ako po aki pa, ang pinakahinahalat ko sa kapaskuhan, si Santa Claus. Sala, taka itong aki pa ako, ang pinadakula, pinaisip sa kuya, pinadakula sa ko, magbuktak nining patos sa bintana. Igwa dyan, makaag si Santa Claus. Kaya bilang aki, excited doon ako, nagkaagman, alagad na pagmata ako, nahiling ko ang nakakaag ng mga regalo, kakanon sa patos sa kuyang mga magurang. Ako, niloloko ko kainiyo ay, may mang palang Santa Claus. Kaya magayunon, na habang aki pa, si Santa Claus, pinapabisto, pinakahuri, ang pinakainot, mayong iba kundi si Jesus. Iniday kaipuhan tahuban, ang pinakarason, pinakakahulugan, kan kapaskuhan. Kadakol ang nagsisikat pag Pasko, yaon yan si Usa, si Rudolph, the red-nosed reindeer. Isay pa, si Frosty, the snowman. Iyan, mayo man koneksyon sa kapaskuhan, mga fictional characters, alagad mas nabibisto pag maabot na ang kapaskuhan. Ang kaipuhan tang mabisto, mayong iba kundi, ang ipinangaki, bako ni Tsa Belen, kundi ipinangaki sa Belen. Mayong iba kundi si Jesus bilang umboy. Igwaning kanta, sabi, my idea of a perfect Christmas is to spend it with you. Ang perfectong Christmas, iyo na mabisto si Jesus. Mabisto ang dahilan kung taano siya naging umboy, mabisto ang sa iyang labi-labing pagkamuot sa tuya. Amen. Gabos, nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhal. Kaglalangkang langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong yan. kagurang Ipinakita muli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na ganda asin nilubog. Pinirig sa mga dagang, ang ikatulong aldaw, nabuhay liwat aret sa mga dalang, Suminapat sa kalangitan, nagtutukaw sa too, kan Diyos Amang makakamhal, ay dumamabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga dabang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpakinabang ng mga santos, sa
sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasaturan. Unyan, nakapestahan kan Pasko nin pagkamundag, mamibig kita sa Ama na magtalubo kita sa pagkamuot, kaugmahan asin katuninungan, na hinarubay kan sa iyang aki sa pagdigdi sa pagdaga. An sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo, asin mga namamayo sa simbahan, makanood na mabuhay, susog sa kapakumbabaan, kan pagkamundag, asin pagkabuhay ni Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagselebrar kan Pasko nin pagkamundag, maging makatotoohan, susog sa dakulang misteryo, kan pagkamuot kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang Pasko nin pagkamundag, maging selebrasyon kan buhay na waras sa to ni Kristo, huli kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mayong eerokan, ang mga nagugutom, asin ang mga nagehelang, makamate kan kaugmahan kan Pasko nin pagkamundag, huli kan sa tuyang pagmangno sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ogma sa katoninongan kan kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Hinanyugaan sa mga pamibi, kagurangnan, maugma kami nagpapasalamat sa imo, sa magayon na aldaw na ini kan pagkamundag ni Jesus, warasan sa mo ang espiritu ning tunay na pagpamibi, siring kan mga pastores na nakahiling, asin nagtubod, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asin ang sa inyong mga atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, akuon mo ang dulot sa imo, ang solemnidad mo niya na aldaw, nahuli ka ini ang pinakaurog na paghusay, kan sa muyang pagipag-ulian, nagbunga, asin ang kapanoan ng Diyos na pagsamba itinausa mo, huli kay Kristos na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu,
Itaas ang mga puso. Initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Nasa kafiestahan kaining sagradong misteryo, anday nahihiling sa iyang pagka-Diyos, nagpahiling ninhayag sa samong pagkatao, asin an inaki bago kan mga panahon, nagpuon mabuhay sa panahon, tanganing sa pagpabangon sa iya mansana, kan gabos na napadungkal, isulit ang gabos sa karahayan, asin ang tahong nawara, pabalikon sa langit nun na kahadean. Kaya kami kaibaan gabos sa mga angheles asin santo sa kalangitan, nag-uumaw sa imo, sa maugmang selebrasyon, kami minaawit. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin magkakan ka ini. Taini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin diraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-arang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo,
pagsaraon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nagnangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yamon sa langit, papanalo ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Sa mong kakanod sa araw-araw, itaon mo sa muyan niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalanan. Mga nagkakasala sa muya, asin pare kami ang narahasa sugod, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imo ang kadean, asin
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong makasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkabaronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pasko na, bawal ang nakasimangot, bawal ang maalsom ang muka. Kaya sa pagtaon ng katuninungan, kita gabos maging maugma. An katuninungan, itauta sa tuyang mga pag-iriba sa bilog na simbahan. Magpatinrauhan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace be with you. Mga tugang, uya si Jesu Kristo, an umboy na namundag sa Belen, uya ang nagpapara ang mga kasaalan kan kinaaban, paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong, Alagad alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, maoomayan. An hawak ni Kristo. Amen. Banal
mamibi kita. O Diyos na mayrakon, siring naan para ligtas kan kinaabanan namon dagunyan, iyo an ginikanan kan Diyos no na pagkamundag niya mo. Warasan na sa siring manapaagi, siya mismo an maging kagtao kan buhay na daing kagadanan. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pagkatapos po kan Santa Misa, mapahadok po sa imahen kan Il Niño Jesus. Ang kaguranan mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa kaugmahan, sa katuninungan asin pagkamuot ni Kristo na namundag. Amen. Amen. Salamat sa Salamat Diyos. sa Diyos. Merry Christmas po sa Indogabos. Merry Christmas man po, Father. Biyaya